La opción que tenemos es prender un velón de hierba ya preparado, por ejemplo, este que es lluvia de oro también, que es compatible con el baño. Y entonces esto haría para que toda la petición que hemos hecho cuando no hemos dado el baño, la potenciaría, la mejoraría, porque conectaría la parte luminosa de Dios, de la espiritualidad, con la parte luminosa nuestra. Entonces la vela es un conductor. Esta vela, como la veis, está preparada. Lo único que es muy fácil de usar, solamente ponemos el papel debajo con nuestro nombre y la petición, o sencillamente, si es para nosotros, la encendemos mientras estamos haciendo esa conexión espiritual de lo que necesitamos conseguir. ¿Vale? Un saludo, nos vemos.